Berapa ramai orang nonton? Assalamualaikum dan selamat malam. Selamat pagi. Pagi. Oke, lama juga baru datang balik HQ ni kan. Kita dalam 2 tahun lebih kita terkandas di rumah. Sebelum itu saya perkenalkan, nama saya Tahir bin Jannah. Saya daripada Tawau, Sabah, menetap di Sabah dan memang di Sabah lah. Saya sebenarnya mangsa keadaan daripada kawan yang daftar secara paksa ya, pada tahun 2014. Jadi jangan rasa teraniaya bila ada kawan ajak kopi-kopi, ajak minum, rupanya perkenalkan SIM card kan. Mana tahu di situ rupanya rezeki. Sebab rezeki datang ni tanpa dijangka. Saya jumpa dia, rupanya dia nak promote saya. Saya kawan punya pasal, daftarlah RM98 masa tu. Saya daftar saja. Bukan sebab komisen ni komisen tak maulah ni. Sebab kau kawan, saya daftar sajalah. So sebab jaga hati kawan. So kalau kita jaga hati kawan ni mungkin rezeki murah. Jadi begitulah. Jadi mungkin di sini saya tahu ada juga jadi mangsa keadaan macam saya, betul kan? Jadi tapi cakap terima kasih lah. Sebab dia mungkin sebab punca sebab kita di sini. Dan ditakdirkan dia pula expired. Nampak? Oh, kau expired, aku enggak. Jadi anak tunggal di Tonwau. Masa tu belum ada Tonwau lagi lah. Kita dengan Tiontok, kita Ton Plus dan Ton Excel 2014. So saya startlah daftar adik-adik saya, mak bapak saya. Sebab tips yang pertama, sebelum kita jumpa orang lain, kita jumpa dalam keluarga kita dulu. Jangan kadang-kadang kita bila sudah daftar kita fikir siapa aku nak jumpa, padahal dalam rumah belum selesai. Selesaikan dalam rumah dulu, kita train belajar, kita train produk, kita train cara bercakap dengan orang dalam rumah. Kalau sudah closing semua dalam rumah, baru kita pergi jiran. Jiran rumah sebelah kanan, jiran rumah depan, sebelah kiri, sebelah belakang. Sudah habis jiran, baru kita pergi yang jauh-jauh sedikit. Masalah kita sekarang baru join, sudah cari orang yang jauh-jauh, sebelah Pahang, sebelah Kelantan, jiran dalam rumah, apapun belum selesai. So bila saya buat tu, saya dapat bulan pertama RM70. Saya terus ketawa, ini bisnes apa punya bisnes ni, RM70 satu bulan. Beli minyak pun tak cukup. Sebab saya sudah cerita SIM card tu saja 98. Masa tu 98. Saya bagi adik, dengan adik takkanlah mau jual kan. Bapak pun takkanlah kita mau jual, kita bagi sajalah. Kalau 5 orang dalam 98 berapa? Hampir 500 pelaburan. Pulangan RM70. Kau nak sambung tu bisnes? Give up terus, give up. Apa punya bisnes? Tapi yang untungnya saya MNP semua. Saya tukar semua, convert ke Ton Group punya SIM card. Bulan seterusnya saya tak buat, sudah langsung. Dan saya punya upline pun expired terus. Dan saya tak check commission tu. Bulan depan tu adakah? 2 tahun berlalu, 2 tahun. Bayangkan 2 tahun berlalu ni, lama ni, 2016, kan? HQ call. You dapat trip pergi Bangkok. Sejak bila dapat trip ni? Yang bestnya, saya tanya lagi. Free kah? Free. Kalau free saya nak ikut lah. Kalau ada bayar saya tak mau. Cakap, free, semua free. Termasuk duit poket. Ini saya mau. Sebab masa join dulu, mula-mula, saya beli pukal SIM card dan automatic layak trip. Tapi saya dah 2 tahun, saya lupa lah benda tu kan. Jadi bila ikut trip tu di Bangkok tu masa tu, saya saja yang tak buat. Yang lain ni semua leader-leader yang sudah buat. Income puluh-puluh ribu semua. Tapi saya tak tahu lagi masa tu diorang ni ada income 10,000.
Saya ingat dia orangnya lebih kurang macam saya. Okey? Saya negatif lah. Saya tengok orang. Dia orang ni senyum-senyum ni dapat income banyak kah? Mungkin sikit lebih kurang lah 200, 300 ni kan. Tapi saya nampak HQ ni macam best juga HQ. Best ni company ni kan. So ada satu masa tu lapang dekat lobi. Saya tanya seorang makcik. Makcik kerja apa? Takkanlah jual SIM card ni saja. Jual SIM card ni sajalah. Kau macam mana ada di sini? Dia tanya saya, macam mana saya ada di sini? Oh, saya lucky draw. Lucky lah, bertuah. Dapat trip. Boleh tanya berapa dapat income, berapa ratus dapat income dalam bisnes ni? Dia buka account 30,000 sebulan. Saya terkejut. Ini edit ni. Mana boleh dapat 30,000? Saya dapat RM70. Kan? Negatif. Datang bos, kita punya chairman, Mr. Nelson. Bos, saya masih boleh buat ni bisnes kah? Dia tengok, dia macam mana ada sini? Itu soalan, saya tanya macam tu. SIM card masih on kah? Masih on. Boleh lah. Apa website bos? Kebetulan di lobby tu ada satu desktop PC. So saya masuk, dia bagi tahu lah website ni. Okey, masuk ID. Saya jam sekejap. Saya tengok muka dia. ID apa macam mana bos? ID nombor IC lah. Masuk IC, password saya lupa bos. Kau cuba 1 sampai 6 betul. Nampak tu dia masih virgin lagi, belum dikacau. 1 2 3 4 5 6 punya password. Okey. Bila saya login, saya terkejut satu benda. Saya semak komisen saya selama 2 tahun saya tinggalkan masih maintain 60, dia 50 hingga ke 70 lah. 50, kadang-kadang 60, kadang-kadang 40, kadang-kadang 70. Dia macam tu lah, range dia tu stabil. Saya tidak kagum dengan saya tidak kagum berapa banyak saya dapat tu lah, tapi saya kagum konsistensinya tu. Walaupun saya tinggalkan 2 tahun, tapi dia masih beri income yang stabil. Mana ada bisnes yang begini? Kan? Coba kita tutup kedai kita 1 hari, berapa income kita? Tak ada. Ini kan 2 tahun. So, ini merubah saya punya persepsi yang tadi negatif tu. Saya nampak ini bisnes yang saya cari-cari selama ini, yang saya boleh buat habis-habisan 5-6 tahun, dan saya boleh rehat satu masa nanti. Balik dari Bangkok tu memang saya orang yang pertama saya daftar balik siapa? Upline saya yang daftar saya tu. Kau mana? Jom kita buat balik. Okey? Bermula dari situlah saya buat, terus lompat kepada 200, naik 400, naik 800. Capai 2 tahun saya capai income 100,000 sebulan. Hanya dalam tempoh 2 tahun. Okey? Sebab apa? Sebab saya rasa rugi 2 tahun yang pertama tadi, saya sia-siakan. Saya rasa ruginya, ini kali saya kena buat habis-habisan. Okey? Dalam 2 tahun saja. Jadi, tidak mustahil. Walaupun income ni, dia datang dalam bentuk sen-sen. Sen-sen. Betul, orang reload RM10, RM20 dapat sen. Tapi, kalau ramai macam mana? Kalau banyak macam mana? Dan tak putus. Okey? Jadi, dia macam hujan, bang. Macam hujan. Hujan dari langit, dia bukan datang seketul penumbuk. Kan? Mati kita. Dia jatuh dalam titis saja. Tapi kalau satu hari hujan macam mana? Banjir. So macam begitu juga bisnes Tuan Wow ni, dia datang sen-sen. Tapi kalau hari-hari, banjir akaun kita, bang. Tak sempat belanja, datang lagi komisen. Okey. Tapi dia perlukan 6 sabar dalam bisnes ni. Okey, 6 sabar. So saya kongsi sedikit lah. 6 sabar. Yang pertama, banyak orang tidak sabar dengan income yang kecil pada peringkat permulaan. So ini sabar yang paling penting dulu. Sebab bisnes ni kita kena percaya dulu dia bermula daripada kecil.
Saya dulu give up sebab income saya kecil bulan pertama RM70. Okay? So kita kena letak dalam mindset, bisnes ni tahun pertama memang income kecil. So kita sudah ready. Okay? Kalau expectation kita nampak, oh Tahir 100,000 sebulan, saya mesti dapat kurang-kurang pun 10,000 lah bulan pertama. Fail. Bila dia tak dapat, dia kecewa. So kita kena sabar dengan income yang kecil. Yang pertama. Okay? Yang kedua, sabar dengan proses belajar dan mengajar. Okay? Pada peringkat permulaan ni, kita ni jangan terus mau buat. Kita belajar dulu, kita study dulu. Saya gagal juga pada peringkat permulaan tu sebab saya gagal belajar. Saya tidak belajar langsung. Marketing plan pun saya tidak pandai. Saya terus menajam, tunggu income. Saya tidak nampak macam mana cara income tu dapat, macam mana sistem kiraan. Okay? Lepas saya nak buat tu, barulah saya pergi cari orang yang faham bisnes ni, minta explain. Okay? So kita kena belajar dulu. Bila kita sudah pandai, kita pergi step yang kedua, mengajar. Okay? So mengajar ni penting sebab itu adalah proses duplikasi. Sebab kalau kita saja sendiri yang pandai, tim kita akan cari kita terus. Okay? Bang, Tahir, ada kawan lah minta explain. Boleh datang sini tak? Jauh 1 jam kita kena pergi explain. Padahal dia pun kalau dia pandai, dia boleh explain sendiri. So, kita kena sabar dalam mengajar kita punya tim. Okay? Yang ketiga, sabar dengan masa. Sebab great things take time. Okay? Kita ni sekarang ni ada contoh, kita dibagi 2 benih. 1 benih musang king. 1 benih tauge. Okay? Tauge ni bila tumbuh? 2 hari. Boleh sudah kan? Tapi 2 hari kemudian kena tanam balik tak? Tanam lagi balik. Okay? Hasil cepat tak? Cepat. Tapi kerja berterusan. Tiap 2 hari tanam. Bila mau berhenti ni? Bila mau rehat ni? Dia ibarat satu kayuhan lah, tak pandai berhenti. Kita dapat 1 benih musang king. Tak apa, kita tanam. 2 tahun memang tak nampak hasil. Tapi once dia sudah berhasil, kita rehat, durian jatuh. Kita mati, anak pula ketip durian. Nampak? So dia, Tuan Wow ni yang macam musang king lah. Dia bukan satu bisnes yang hari ni kita buat, ini hari kita dapat, tapi kita tak pandai rehat. Satu masa kalau kita nampak yang BP dalam Tuan Wow ni, dia orang sudah santai. Sebab income dia orang mencecak 6 angka 1 bulan, masa ada, keuangan ada, apa lagi? Masa berkualiti lah. Okay. Jadi ini yang kita kejar dalam Tuan Wow ni. Sabar 2 tahun yang pertama. Tapi 2 tahun yang pertama ni kena buat betul-betul. 2 tahun pertama saja. Sebab saya ambil kiraan tu berdasarkan saya. Saya buat 2 tahun yang pertama gila-gila, boleh rehat sudah, santai. Okay? Yang keempat, sabar dengan karena tim. Okay? Tim kita ni, bila tim kita sudah besar, dia akan macam-macam ragam. Macam-macam ragam. Ada yang menipu, ada juga. Ada yang bawa lari duit, ada juga. Betul. Ada. Tahir, aku mau 50 SIM card. Boleh. Bagi sudah SIM card. Tak bengin-bengin. Mana SIM card hari tu? Aku sudah jual. Tapi duit dia tidak bagi balik. Ada. Okey. Ada yang pula, saya pernah juga jadi mangsa. Okey. Dia ambil duit timnya, dia kumpul. Banyak sudah dapat duit. Dia belanja. Dia cakap, nanti Tuan Tahir kirim sama kamu. Saya lah pula jadi penipu. Bilang, Tuan Tahir tu penipu. Dia sudah ambil duit kami. Rupanya yang di tengah tu menipu, tu leader tu. Jadi kerana tim ni kita akan jumpa bermacam-macam. Jadi sabarlah. Sabar. Okey. Sabar saja. Jangan give up. Yang negatif tu, orang-orang yang negatif tu, tak apa, kita sisihkan, kita jaga, kita tengok. Sebenarnya dalam Tuan Wow ni kan, dia punya skill dalam Tuan Wow ni adalah macam mana kita membangunkan tim. Kalau kita hebat dalam membangunkan tim,
kita cepat. Dia bukan lone ranger, bukan bekerja sendiri. Kalau saya jumpa orang yang menaja 100 satu bulan, saya tak kagum dengan dia. Sebab saya tahu dia ini pentingkan diri sendiri. Saya lebih kagum kalau dia mungkin daftar 5, tapi yang 5 ni pun mendaftar juga. Ini yang hebat sebenarnya. Sebab dia mengembangkan grup, bukan menaja direct laju. Orang yang menaja sampai 100 satu bulan ni, dia tak sempat pun sebenarnya guide yang lain-lain ni. Akhirnya bulan depan dia kena taja lagi 100 yang baru, 100 yang bulan lalu tu mati sudah. Itu bukan strategi yang betul. Kalau saya selalu nasihat dengan saya punya tim, sebab dalam tim saya ada berapa PBR? 9 kah? 9 PBR. Okey, saya ada 3 BP dalam tim saya. Okey, maksudnya ramailah. Okey. Yang saya selalu bagi ajar, saya bagi tahu, kamu taja sebulan cukup 10. Daripada 10 ni, luangkan masa dengan diorang. Luangkan masa dengan diorang. Okey, kalau nampak daripada 10 ni ada yang betul-betul potensi tinggi, luangkan masa lebih daripada yang lain dengan diorang ni. Sebab kita tak perlukan ramai sangat leader pun sebenarnya. Kalau kita ada dalam 10 orang direct, leader yang hebat, sudah cukup. Okey. Tapi kesilapan yang ramai orang buat dalam tahun wow ni, dia taja ramai, lupa mau guide. Dia macam tanam pokok 100 hektar durian, lupa siram, lupa baja. Akhirnya semua mati, dia cakap tahun wow tak bagus lah. Sebab ini adalah business teamwork, networking. Okey. Ini yang nombor 5 penting. Sabar dengan kelemahan produk dan kelemahan company. Mana ada yang perfect, betul? Betul. Produk pun tidak ada yang perfect, company pun tidak ada yang perfect. So bila kita ni selalu mencari kelemahan, dan kita tidak terima kelemahan itu, akhirnya kita give up. Kita akan cuba mencari yang sempurna. Padahal di dunia tidak ada yang sempurna. Betul. SIM card penuh tak bagus lah dia yang begini-begini. Bagus lagi SIM card yang itu. Akhirnya kita buat yang itu. Jumpa SIM card ini pun sama juga tak bagus. Akhirnya dia berpusing-pusing, berlari dalam bulatan. Tidak ada hujungnya. Sama juga itu produk. Company pula. Komplain, company ni beginilah. Sabar saja. Sebab tidak semua sama juga. Dia pergi company ini pun dia jumpa juga masalah yang lain. Jadi tips untuk tahan lama dalam bisnes ni sama tipsnya untuk tahan lama dalam berkeluarga. Sabar dengan pasangan. Terima kekurangan pasangan. So, bila kita terima kekurangan company, kekurangan SIM card ni produk kita akan setia. Kita akan lama lah. Kalau kita jenis, ini mencari kelemahan, akhirnya besok tak buat sudah. Sebab kita sentiasa mencari di mana kelemahan tu. Jadi bila kita rasa something yang tak best lah, kita kena terima. Yang keenam, kita kena sabar dengan suara-suara sumbang di luar sana. Ini paling seram juga nih. Mau tahan pada peringkat permulaan saja. Pada peringkat permulaan tu memang suara-suara sumbang ni mengganggu kita punya ketenteraman. Betul? Dia panggil Tahir jutawan, padahal baru income 200. Belanja dulu bang, kopi-kopi dulu. Tapi sebenarnya dia tu macam memuji, tapi kita tahu dia ini macam mengutuk nih. Tapi kita doa alhamdulillah, mudah-mudahan amin walaupun sakit hati, amin. Peringkat permulaan memang begitu. Datang kita jalan, datang sudah jutawan SIM card kita ni. Pakai pun tidak kan. Tapi bila kita tunjukkan dalam bentuk result kita kan,
Kita nampak, dia sendiri, dia diam-diam sudah. Lepas itu dia akan diam. So, kena sabarlah. Sabar. Okey? Macam saya cakap, kalau tanya saya, apa matlamat saya dalam bisnes Tuan Wow ni pada peringkat permulaan? Saya cuma mau satu saja. Saya buat bisnes ni sampai satu tahap dan saya boleh rehat. Saya nikmati masa berkualiti dan ada duit. Saya tak perlu pun sampai income 10 juta satu bulan kan. Tapi kalau kita ada income 100 ribu satu bulan, okey kah? Cukup kah? Cukuplah kan. Tapi yang penting kita ada masa. Kan? Banyak orang di sana dapat income banyak pun tapi tak ada masa. Okey? Rugi. Sebab masa kita tidak boleh cari. Duit boleh cari kan. Jadi saya punya matlamat, kalau saya dapat 6 angka, saya boleh santai sudah dan saya boleh rehat. Okey, santailah. Okey. Jadi ini yang saya kejar. Ini yang saya kejar sebenarnya. Saya ada target, saya capai, saya rehat. Okey, jadi kita sendiri kena set kita punya target sampai mana, lepas itu kita enjoy. Sebab kalau saya buat kerja saya dulu, saya sebenarnya sebelum buat Tuan Wow ni, saya buat restoran. Restoran tu saya juga yang susun piring, saya juga tanya customer makan apa, mana bos. Kadang-kadang customer tanya mana bos, oh dia belum datang, padahal saya punya. Saya mengeluh, bilalah aku rehat ni ya, kan? Bilalah, tidak adakah satu sistem yang aku boleh relax dapat duit dah? Ini selalu bermain dalam saya punya ni, dalam minda. Tidak adakah satu bisnes yang saya buatlah berhabis 5-6 tahun, tapi saya boleh rehat, tapi income masuk. Masa tu baru saya kenal tu istilah passive income. Oh, rupanya di dunia ni ada juga passive income. Saya Google di YouTube passive income. Saya nampak satu video yang merubah saya punya corak dalam mencari duit. Cari nanti di website, di YouTube, Pablo and Bruno Pipeline. Ataupun dalam bahasa Melayu, bahasa Indonesia, Pipo dan Embro. Ya, Pipo dan Embro. Cari itu di YouTube, dia buat satu penjelasan mengenai passive income dan active income. Dari situlah saya sedar, oh, Tuan Wow ni lah yang saya cari-cari selama ini, sedangkan saya sudah ada 2 tahun. Saya sudah ada benih tu 2 tahun, tapi saya tak siram, tak baja. Padahal benda tu sudah ada di tangan saya. Jadi, jangan hairan, kita hari ini buat, kita berhenti. Okey? Ataupun kawan kita, semangat, bulan depan tidak ada sudah. Jangan hairan. Sebab dia belum dapat hidayah lagi mungkin. Macam saya jugalah. Saya selalu beranggapan, dia tu macam saya juga. Saya beranggapan begitu. Saya buat, saya ajak dia buat, lepas tu dia tak buat. Saya anggap, oh dia ni mungkin macam saya juga. Satu masa nanti dia buatlah. So, saya tak kecewa. Okey? Saya tidak kecewa. Saya tak kecewa, apalah ni dia ni sekejap buat, sekejap tak buat kan. Sebab tengok baliklah diri kita. Okey? Kamu dah buat, kamu dapat terus buat kan? Dapat terus buat kah? Okeylah. Dia tak sempat rehat. Okey? Jadi, saya punya panjang sudah ni, terlebih sudah ni. Okey? Jadi, itu sajalah. 6 sabar tu yang penting. Buat saja, buat satu target. Kita mau sampai ke mana? Jangan kita tidak ada target. Kalau kita tidak ada target tu, macam kita tembak tanpa arah. Okey? Kalau kita rasa dalam umur kita begini, saya perlukan pendapatan pasif 20,000, so kita minta leader kita macam mana mau set up income 20,000 sebulan. So ini matlamat saya, ini goal saya. Dapat lebih syukur. Saya sebenarnya dulu goal saya 100,000. Okey, tapi pernah juga terlajak jugalah dia. 200 lebih. Terlajak, ambil sejalah kalau dibagi kan. Ini yang bestnya HQ ni, dia tolong kira.
Yang kita tahu, masuk sudah. Ini lagi satu lagi lah, last lah. Okay, last lah. Saya cari, sebab commission kita di Business Town Wow ni, dia akan update setiap hari. Cuma dia delay 2 hari. Tapi dia memang update setiap hari. Saya tunggu dari zaman dulu, saya tunggu satu saja. Bilakah hari yang saya tidak ada commission? Commission orang lain update, saya tak update. Rupanya tak ada income. Saya tunggu tu, tapi tidak berlaku. Tidak berlaku sama sekali. Bila saya fikir, kenapa saya tak ada income? Pelik juga kan, orang cari bila income besar kan. Tapi saya cari bilakah saya tidak ada income. 0 satu hari. Tidak berlaku. Bila saya fikir kenapa, rupanya dia ada satu cycle. Dalam tim kita ni, contohnya kita ada 700 orang dalam tim kita. Mungkin ada yang top up Isnin, ada yang top up Selasa, Rabu, Kamis, Jumaat. So dia jadi satu cycle tu lengkap 1 bulan, 30 hari. Setiap hari ada saja yang top up. Jadi kita menjana pendapatan tu setiap hari tanpa gagal. Tak percaya? Cuba tanya yang sudah ranking-ranking yang besar lah. Yang service center ke atas kan. Cuba tanya. Ada tak hari yang kau 0 income? Tidak pernah berlaku. Hanya base kita mau. Yang hari-hari dapat duit. Hari-hari menjana pendapatan walaupun kita sedang tidur. Terpaksa terima. Okey. Jadi ada soalan. Saya buka soalan. Ada hadiah kah? Oi, ada hadiah. 2. Saya mau soalan. Soal saja. Kamu ni semua dari Sabah kah? Tim siapa? Hamka Marsaling. Okey. Bukan semua Sabah kali kan? Apa-apa soalan lah mengenai tips kah, minta tips kah, apakah? Ada soalan? Okey. Oh, baru. Oh. Baru, okey. Yang bawah? Dia tak ada. Oh.